Ecce servi oleum in balneas portant. Sed quomodo hic asinus entravit? Quidnam facit? Amphoras evertit et oleum profundit. Servi concurrunt et asinum capiunt. Postea omnes asini ad forum ex tota urbe aguntur. Ibi asinus ille omnibus aliis spectantibus flagellatur.